Dado que todos los ruidos cardíacos tienen frecuencias relativamente bajas, comprendidas dentro de un rango algo difícil de detectar para el oído humano, es necesario insistir en que el ambiente debe estar en silencio. Dado que los escalofríos y el movimiento incrementan los ruidos adventicios y teniendo en cuenta que la comodidad es importante, asegúrese de que el paciente está relajado y que no tiene frío antes de comenzar. Compruebe que el estetoscopio tiene una temperatura agradable antes de colocarlo sobre el tórax desnudo. Dado que el sonido se transmite en dirección del flujo sanguíneo, los ruidos cardíacos específicos se escuchan mejor en las áreas que la sangre fluye después de pasar por una válvula. En primer lugar, se utilizará el diafragma. Y después, la campana del estetoscopio. Aplique una presión firme con el primero y ligera con la segunda. Existen 5 áreas de auscultación consideradas tradicionalmente. Se localizan así. Área de la válvula aórtica. Segundo espacio intercostal derecho, en el borde esternal derecho. Área de la válvula pulmonar. Segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. Segunda área pulmonar. Tercer espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. Área tricúspide. Cuarto espacio intercostal izquierdo, a lo largo del borde esternal inferior izquierdo. Área mitral o apical, en la punta del corazón. Ruidos cardíacos. Existen 4 ruidos cardíacos básicos: S1, S2, S3 y S4. De todos ellos, los 2 primeros son los ruidos cardíacos más diferenciados y deben considerarse por separado, ya que sus variaciones proporcionan pistas importantes sobre la función cardíaca. Por su parte, el S3 y el S4 pueden estar o no estar presentes. Su ausencia es un hallazgo habitual y su presencia no indica necesariamente un trastorno patológico. El S1, producido por el cierre de las válvulas atrioventricular, indica el inicio de la sístole. Se escucha mejor hacia la punta del corazón, donde en general es más fuerte que el S2. En la base, el S1 es más fuerte a la izquierda que a la derecha, pero es más suave que el S2 en ambas áreas. Es más bajo en cuanto a tono y un poco más largo que el S2 y se produce inmediatamente después de la diástole. Si bien existe cierta sincronía entre el cierre de las válvulas mitral y tricúspide, el S1 suele escucharse como un solo ruido. Si la sincronía es más marcada de lo habitual, el sonido debe estar desdoblado, y entonces se escucha mejor en el área tricúspide. Otras variaciones del S1 dependen de la capacidad de la circulación pulmonar y de la sistémica, de la estructura de las válvulas cardíacas, de su posición cuando comienza la contracción ventricular y de la fuerza de contracción. El S2, que es el resultado de la cierre de las válvulas semilunares, indica el final de la sístole y se escucha mejor en las áreas aórtica y pulmonar. Es de un tono más alto y de duración más corta que el S1. El S2 es más fuerte en el S1 que la base del corazón. Aún así, suele ser más suave que este en la punta. S3 y S4. Durante la diástole, los ventrículos se llenan en 2 fases. Un flujo temprano y pasivo de sangre desde las aurículas, seguido de una eyección auricular más enérgica. La fase pasiva se registra en un momento relativamente temprano durante la diástole, y en ella las paredes se distienden y se produce vibración. El sonido resultante, el S3, es suave, de tono bajo y a menudo difícil de oír. En la segunda fase de llenado ventricular, la vibración de las válvulas, las papilas y las paredes ventriculares produce el S4. Dado que este fenómeno se produce tarde en la diástole, es posible confundir el S4 con un S1 desdoblado. El S3 y el S4 deben ser suaves, y en consecuencia resulta bastante difícil percibirlos mediante auscultación. El aumento del retorno venoso, al pedir al paciente que levante una pierna, o de la presión arterial, al pedirle que apriete la mano al examinador con fuerza y repetidas veces, puede hacer que estos ruidos sean más fácilmente audibles. Cuando S3 se hace intenso y fácilmente auscultable, la secuencia resultante de sonidos estimula un ruido de galope. Se trata del ritmo de galope protodiastólico. El S3 puede ser más intenso si la presión de llenado aumenta o si la extensibilidad ventricular disminuye. Se oye mejor cuando el paciente se coloca en decúbito lateral izquierdo. El S4 puede también tornarse más intenso, dando lugar a un ritmo de galope presistólico, rápidamente discernible. El S4 se ausculta más a menudo en adultos mayores, si bien puede percibirse a cualquier edad, cuando existe una mayor resistencia al llenado debido a la pérdida de extensibilidad de las paredes ventriculares, por ejemplo, en enfermedad hipertensiva y coronopatía, o un aumento del volumen sistólico en estados con elevado gasto, por ejemplo, en anemia profunda, gestación y tirotoxicosis. El ritmo del ruido cardíaco cuando se percibe por auscultación, un S3, se asemeja a la pronunciación del inglés de la palabra Kentucky.
Cuando se escucha un S4, el sonido se parece al ritmo de la pronunciación de la palabra Tennessee. Un S4 intenso sugiere siempre enfermedad y por lo tanto requiere una evaluación adicional. Intensidad del S1. Cuando la sístole comienza con la válvula mitral abierta, esta se cierra de golpe con más fuerza, produciendo un S1 más intenso. Esto ocurre en las siguientes situaciones. Velocidad de la sangre aumentada, como sucede en caso de anemia, fiebre, hipertiroidismo, ansiedad y durante el ejercicio. Estenosis de la válvula mitral. Si la válvula mitral no está totalmente abierta, la contracción ventricular fuerza su cierre. El fuerte ruido producido por el cierre de la válvula depende del grado de abertura, de modo que la intensidad del S1 varía en las siguientes situaciones. Bloqueo cardíaco completo, importante alteración del ritmo, como durante la fibrilación. La intensidad del S1 disminuye en las siguientes situaciones. Aumento de grasa, líquido o tejido suprayacente, como ocurre en el caso de enfisema, obesidad o líquido pericárdico. Amortigua los ruidos. La hipertensión sistémica o pulmonar contribuye a una contracción auricular más enérgica. Si la extensibilidad del ventrículo no es la esperada, la contracción puede disminuir o retrasarse, especialmente si la válvula está parcialmente cerrada cuando comienza la contracción. La fibrosis y la calcificación de una válvula mitral enferma puede deberse a la cardiopatía reumática. La calcificación reduce la flexibilidad de la válvula, de modo que ésta cierra con menor fuerza. Intensidad del S2. La intensidad del S2 aumenta en las siguientes circunstancias. La hipertensión sistémica. El S2 puede tener sonido retumbante o de timbre. La sífilis de la válvula aórtica, el ejercicio y la excitación aumentan el S2. La hipertensión pulmonar, la estenosis mitral y la insuficiencia cardíaca congestiva acentúan el P2. Las válvulas están alteradas, pero conservan plena movilidad. El componente del S2 afectado depende de cuál sea la válvula comprometida. La intensidad del S2 disminuye en las siguientes circunstancias. Un estado de shock con hipotensión arterial. Causa pérdida de fuerza valvular. Las válvulas están inmóviles, engrosadas o calcificadas. El componente del S2 afectado depende de qué válvula esté alterada. La estenosis aórtica afecta a la 2. La estenosis pulmonar afecta al P2. Líquido, grasa y tejido suprayacente ahogan el P2. Soplos. Los soplos cardíacos son ruidos adicionales relativamente prolongados que se escuchan durante la sístole o la diástole. A menudo indican un problema. Los soplos son el resultado de una alteración del flujo de sangre que entra al corazón, lo atraviesa o sale de él. Las características del soplo dependen de la idoneidad de la función valvular, del tamaño de la abertura, de la velocidad del flujo de la sangre, de la energía del miocardio, del grosor y de la solidez de los tejidos suprayacentes a través de los cuales puede oírse el soplo. La clasificación de los soplos consiste así: momento, ciclo y duración. Sistólico temprano. Comienza con el S1, disminuye con intensidad y termina antes del S2. Mesosistólico, de eyección. Comienza después del S1, termina antes del S2, su intensidad en crescendo, descendo. A veces dificulta su diferenciación. Sistólico tardío. Comienza a mediada la sístole o más tarde, aumenta en intensidad y termina en el S2. A menudo lo introducen clics sistólicos medios o tardíos. Diastólico temprano. Comienza con el S2. Diastólico medio. Comienza en un claro intervalo después del S2. Diastólico tardío. Comienza inmediatamente antes del S1. Holosistólico. Comienza con el S1. Ocupa toda la sístole, termina en el S2. Continuo. Comienza en la sístole, continúa sin interrupción durante el S2. Extiéndese a partir de la diástole o de toda ella. No persiste necesariamente todo el ciclo cardíaco. Tono. Alto, medio, bajo. Depende de la presión y de la velocidad del flujo cardíaco. Su tono bajo se escucha mejor con la campana. Intensidad. Grado 1. Apenas audible. En una habitación en silencio. Grado 2. Escasa intensidad pero claramente audible. Grado 3. Moderadamente intenso. Grado 4. Intenso asociado a frémito. Grado 5. Muy intenso. Frémito fácilmente palpable. Grado 6. Muy intenso. Audible con estetoscopio sin contacto con tórax. Frémito palpable y visible. Patrón. Crescendo. Intensidad en aumento. Debido a un incremento de la velocidad de la sangre. Descendo. Intensidad en descenso. Por una disminución en la velocidad de la sangre. Cuadrado o en meseta. Intensidad constante. Calidad. Áspero, duro, de máquinas vibratorio. Musical soplante. La calidad depende de diversos factores, entre ellos el grado de afectación valvular, la fuerza de las contracciones y el volumen sanguíneo. Localización. Referencias anatómicas. Segundo intercostal izquierdo hasta borde external.
Área de mayor intensidad, generalmente el área en la que suelen transmitirse los ruidos valvulares. Irradiación. Referencias anatómicas. Hacia las axilas o arterias carótidas. Sitio más alejado del punto de auscultación con mayor intensidad, pero en el que se sigue escuchando el ruido. Sonido que suele transmitirse en dirección del flujo sanguíneo. Fase respiratoria. La intensidad, la calidad y el momento del ciclo pueden variar. El retorno venoso aumenta en la inspiración y disminuye con las variaciones de la expiración. Estenosis mitral. Se escucha con la campana en el ápex y el paciente en decúbito lateral izquierdo. El hallazgo en la exploración es un ruido diastólico sordo y de baja frecuencia, más intenso al principio y al final de la diástole. Sin irradiación, la sístole suele ser silenciosa. Es frecuente un frémito palpable en el ápex en el diástole tardía. El S1 está aumentado y a menudo es palpable en el borde esternal izquierdo, frecuentemente desdoblamiento del S2 con P2 acentuado. El chasquido de apertura sigue de cerca al P2, elevación visible en el área paraesternal derecha y si existe hipertrofia del ventrículo derecho. Es causada por fiebre reumática o por infección cardíaca. Estenosis aórtica. Se escucha sobre el área aórtica, sonido de eyección en el borde segundo espacio intercostal derecho. Óplo de eyección mesosistólico de tono medio, áspero en forma de diamante, increciendo, descendo. Se irradia a lo largo del borde esternal izquierdo, a veces hasta el ápex y a la carótida. Con frémito palpable, el S1 se escucha mejor en el ápex. Desaparece cuando la estenosis es grave, seguido a menudo de trilla eyección. El S2 es suave o está ausente y no siempre desdoblado. El S4 es palpable, sonido de eyección está amortiguado de caso de las válvulas calcificadas. Cuanto más grave es la estenosis, más tardado es el pico del soplo de la sístole. El empujo apical se desvía hacia abajo y hacia la izquierda y se prolonga también si existe hipertrofia. Puede ser causa de muerte súbita, especialmente en niños y adolescentes. Es causado por válvula tricúspide congénita, en lugar de la válvula tricúspide normal, y es por cardiopatía reumática. Estenosis subaórtica. Se escucha en el ápex y a lo largo del borde esternal izquierdo. El soplo llena la sístole en forma de diamante, tono medio, áspero, frémito a menudo palpable durante la sístole en el ápex y el borde esternal derecho. Múltiples ondas de los impulsos apicales. El S2 suele desdoblarse, el S3 y el S4 a menudo están presentes. Pulso arterial rápido, es frecuente la doble onda de la carótida y el pulso venoso yugular. Estenosis tricuspidea. Se escucha con campanas sobre el área tricuspidea. Ruido sordo, diastólico, que se acentúa de forma temprana y tardía en la diástole, asemejándose a la estenosis mitral, pero es más intenso en la inspiración. Frémito diastólico palpable sobre el ventrículo derecho. El S2 puede desdoblarse durante la inspiración. Disminución de la amplitud del pulso arterial, pulso venoso yugular prominente, especialmente una onda. Caída lenta de la onda B, causada por la cardiopatía reumática, defecto congénito, fibrolastosis endocardíaca, mixoma auricular derecho.